A aw um lo, Patang. Kan ram chun mui a tlu, ram khel ni ceu thar dawte chuah lai hngak in. Mitthli le thlanti thisen lawng cuahmah in kan ṭuan lio ah nang zeidah na tuah? Nai dawt hlingbur thing toi, safe tho paw fikfa, cangvut umnak in kan run in te ka ngai. Kir ṭhan ning tiah kan ram kan miphun cu ralhrang pennak saltan lai ka phang. Leikil i um Chin miphun hawi dawt, Pathian le nanmah ṭanpi lo cu kan ral teinak ca hmaisuang lai ralkap kanmah te lawng sun kan si kho lo, kan bawm rih uh mu. Rawl lum sa te ei le, ihkhan tang puan lum le, tingtling cung merem lio caan kha ka ngai tuk. Kan ram federal democracy hmuh hlan kan biakam cu let awk ṭha fawn lo. Hriamtlai nan fale te Lai ralkap lawng rinh hlah, kan dihlak lungrualnak lawng in kan tei lai. Seino zaang ṭhawngnak zaanghlei cawitu dingah kan ram nih nangmah thengte an herh. Leikil i um Chin miphun hawi dawt, Pathian le nanmah ṭanpi lo cu kan ral teinak ca hmaisuang lai ralkap kanmah te lawng cu kan si kho lo, kan bawm rih uh mu. Kan kut kan ke an bul cuahmah cang. Pakhat hnu pakhat an kan liamtak. Lai pasal ṭha hna kan biar tuk le caan a cu cang lo maw? Siseh, tu caan, tu zing, caan ṭha, caan sunglawi Pathian nih a kan pek e, hika hmun in kan rak chuak lang kho ṭhan. Mipi tampi nih kan in ngai tuk hna, ziah nan au hlei lo tiah caan nan van ka kuat lengmang e, atu kan rak chuak e, kan rak chuah zan cang e, nan ka tlik tak dih ṭhan belte cun nan ka hlen ti si ngai. Cucaah cun hohmanh i hlen lo ding si lai. Tuzan ah hi kan bia a kan chimtu ding kan siapa he van zoh law kan theih dih mi si e. Tuzan ah zei bia dah kan chimh lai, kan i ngaih tuk cio. A bia voikhat a chim hlan ah ka lungtling nawn e, phaisa a luh lo le vei ahcun, herh si cun ruah lo pi zong ka rak ngol te ko lai. Wa cucu pakhat, cun pahnihnak ah hika kan hlasa he van zoh hna u law. Kum 18 tling rih lo hrawng mi tete an si a, a mui ka van zoh hna tuzan ca. Ka uar tuk mi hna. Ka u le ka hei ti hna lai a ti. Ka nau zong ka nau khawh men hna nain tuzan cu ka nau le zong va si ko hna seh law. Hika bantuk caan ṭha an van kan pek, chungkhar le rian tampi a bantukin caan an van kan ser khawh mi piak mi a sunglawi tuk hringhran. Cucaah cun hla he quality um ten zohchun tlak te an rak kan sak piak ding mi a si caah hin, hi bantuk hla an van sak lio caan te hna an lawngpi um lo khan hla fung khat sak ah zeimaw zat te ca luhter khawh zong kan van i zuam hna lai ti kha van nawl kan a bik in Hakha peng hrimhrim nih cun tuzan ah kut rak sap hrimhrim uh, zei caah ti cu hika kan president, NA president nih khan um cah khan zei ruah dah nan au ṭhan, zei dah si ti caah mah zong nih atu tlawmpal van kan chimh te lai. Tuzan ah hin hruaitu thar tete aa thlengmi zong kha um e, a donghnak lei ah hoho dah an si, zei dah an si ti tete zong kha herh si an van chim te lai ti. Cu vial cun mi hngahnak pa ka van chim e, zaleng nan van si e, zaangfah tein share van kan bawm uh, kan au lonak a sau pah cah khan mipi sinah theihter ṭhannak ca dingah share te van kan bawm law, van kan share piak cio sawh uh law, tuzan bia le hla le he miphun caah rian kan ṭuanṭi hna lai ti kha Pathian min in van sawm kan duh hna. Cun nawl kan duh tak hmasa mi hna cu, kannih cu mipi sinah bawmh a halmi te kan si. Kanmah zeihmanh a si lomi te, nanmah nakin mipi vialte nanmah nakin zeihmanh a si lomi, ka chim zungzal mi homeless bantuk menmen, bawmh a haltu sawsawh menmen te kha kan si. Cucaah cun kan palhnak tampi lai, kan tuahsualnak a tampi lai, cu vialte kha ruah thiam in ka miphun Hakha CDF caah hin zei thazaang rak ka chuah khawh lai ti te tu kha rak kan ruah piak hram law ti zong kha van nawl cia kan duh hna siseh. Hmasa bik ah tuzan ca hla in welcome nak hla kan van tuah lai e, kan hlasa kan van sawm hna lai e, hla an van sak dih bak khan kan president nih khan zei ruang dah kan au ṭhan, zei dah kan si cang, zei dah kan tuah hnak ti bantuk a herhmi sawmnak, lunglawmhnak, a thawngthanhnak ti bantuk kha caan a van kan hman piak te lai. Hlasak piak dingin hika hin kan hlasak thiam upatnak he kan van in sawm hna e. Kei cu man tuk hlan no ka theih ahcun ka lungleng ka cuai lengmang e. Kan awṭha hlan lio deuh, kan u le deuh awṭha cu, atu chan awṭha nih cun an in tluk rua hna lo ka ti ko. Zeiti hmanh in chim len hna sehla nan aw kan ngeih cio cu an in tluk bak hna lo. Kan i lawm hmailei zongah mipi, a bantuk kan nu le kan u le deuh hmang hin miphun ca rian kan ṭuan lai, kan nau le zong hika hmanh a thazaang an van chuah le an ṭha dih ko buah kan u le aw tete he. Kei ka caah cun nan sunglawi khun a kan i lawm tuk, Pathian in hmang chin hna seh ti kha van chim ka duh. Update zong tampi kan van ngei cang, natein siapa bia chim lai te ka update te la ka ti kha maw, mah caah cun van pe thluahmah rih uh kha a si ahcun, tukum atu a voikhatnak ti hika kan president thar a si hnuah a voikhatnak keimah ka tel in tlang au kan ṭhut a si caah khan president zong amah thar seh lunglawm tein hika hmun hin kan in lawmhpi, upatnak zong kan in pek e. President na van kan, NA president na van kan ṭuan piak tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Tuzan ah zeitindah mipi sinah biacah le sawm le theihter na kan duhmi nangmah nih caan zeimawzat lai van kan chim ruah ding upatnak he kan president kan van in sawm. Siseh, ka hin tuzan ah Rungtlang au thawng a rak kan zoh zungzaltu le CDF Hakha dawtu, cun kan Chin rampi, kan Burma ram dohthlennak kip i a cawlcangmi vialte kan tuzan ah nan kut kan i tlaih hna. Caan zeimawzat kan ṭhu kho lo, kan i ngai ngai hna i tuzan ah kan i tong kho ṭhan hna i hmunkhat te ah kan dohthlennak CDF Hakha zong a thar in cawl ṭhan kan hau, biatak kan i hau ṭhan kan ti caah tuzan zong hi tu hi kan vun ṭhu ṭhan i cu chungah kan pa ka hin Reverend Doctor Zam Mang Mualcin zong a kan telpi. A cung lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun ka hin Rosie le cun Venice Boy zong a kan telpi, nan cungah kan i lawm tuk timi te kha vun chim tak ka duh. Rak kan zohtu vialte nan cung zongah khan lawmhnak tampi kan nei, vun kan share piak cio law. Tuzan zong hi ka hin kan pastor pa nih CDF Hakha kong le kan dohthlennak kong tuzan hin a kan ruah lai i, anih hi a biachim hi nan theih pah zungzal lai. Kan Chinram huapin le national level in zeitindah khua kan ruah awk si, state level in zeitindah khua kan ruah awk si, local level in zeitindah khua kan ruah awk si ti bantuk tete hi a biachimmi tete hi ka rak ngaih ngai, ka ngaih dih ti awk si. Ka dang tete a chimmi zong hi ka ngaih dih ti awk si. Keimah zong nih a biachimmi hi Laimi kan pa ahcun vai ah practical in let tuah i tuah awk a ṭhami thil tete hi tam lak te a um, a chimmi vialte chung hin a tam deuh hi cu. Hi cu ca cun tuzan hi hmunkhat te bia kan i ruah hna lai timi te khan kan biahram vun chim ta ka duh. Cun caan zeimawzat hi kan ṭhu kho lo, Rungtlang Au Thawng hi kanmah zong vai ah vui tam ngai te kan ruat i CDF Hakha kan si caah zei si hmanh ah funtomnak hi biapi tein kan biapek a hau. Chinland Council kan i funtom hrimhrim i a hau cang timi zong kan rak ruat i caan zeimawzat kha ka hin kanmah biaruahnak chung le kanmah CDF Hakha meeting le zei dangdang thil zong kha caan sau ngai te kan rak tuah. I cu dih hnuah zei si hmanh ah tu hi vai ah Chinland Council biachahnak ningin hmunkhat te ah hi tlangaunak le hi bantuk bu rianṭuannak tete i pehzul rih selaw, hmunkhat te kan i fun cuahmah lai i hi kan i fun khawh dih tiang hi cu vai ah kar hlang rih ko si timi biachahnak hnu khan kanmah zong hi tlangau hram hi tu hi kan vun i thawk ṭhanmi si. A liamcia ni kum hrawng khan biatak tein Chinrampi funtomnak kar kan hlan lo ahcun si kho ti lo. I ralhrang zong nih duhsah tein a vun kan en te lai i kan i funtom hau kan rak ti caah khan khat le khat kan vun i kian pah hna i tuzan zong hi a thar in hika hmun ah kan vun au ṭhanmi si timi te kha nan zapi sinah vun chim ta ka duhmi cu si. I zei si hmanh ah kan Hakha khualipi ralhrang nih vun kan en cuahmah lio caan a si caah khan CDF Hakha zong atu hi biatak tein kan pengtlang dang sin i ralhrang kan khua, Hakha khuachung leng in kan chuahter hna lo ding kha a biapi ngai. I a phanh sual a si ah khan cun kan Hakha peng komh chung i a ummi Zokhua peng, Mi-e peng, cun Senthang lei si zong, Zophei lei si zong ah khan fawi te khin thil khi a kal dih ding si caah khan cucu CDF Hakha kan dirhmun te kha tu hi biatak tein vun i thar chuah ṭhan kan hauh caah khan i tuzan a rak kan zohtu vialte zong nih nan si ah Hakha a hlei in Hakha pengmi hrimhrim nih hin cun biatak tein kan vai ah kan dirkamh hna hau timi te kha ka hin vun chim tak ka vun duhmi si. Ralhrang uknak, cozah ralkap atu i cozah keimah tein ka ṭuan lai a timi, vai ah president amah tein aa pemi, a duh paoh in mi ningcang lo a tuahtu hna atu i ukpennak, ralkap ukpennak hi cu kan duh lomi kha si. Cucu vialte chung cu replay tuah a si. Cucaah cun atu CDF Hakha le Hakha pengkomh vialte anmah tein ṭhithruainak an kalpi cuahmah, anmah le anmah khuabawi tein i thim hna i cuti kar an hlanmi kha ralhrang nih duh paoh a kan tuah lonak ding caah khan kan ven a hau. Cu si caah khan ka hin Hakha pengmi hrim kha hlei in kan biapi timi te kha tuzan zong hin nan sinah vun dolh ṭhan ka vun duhmi cu si. Tuzan a rak kan telpitu, a rak kan zohtu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. I ti te khan ka hin Pu Tluang, voikhatnak te cu vun chim ko ning law, tampi ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Biatawi fiang chim khawh he a har bikmi si a. Keimah hot hmanh nih hin tawi te cun ka chim kho lo a. Fiang taktak le tawi tak in tling ngai van kan chim cah kan i lawm. Kha phaisa vang lut cuahmah ka thanh siang rih lai lo. A lut cuahmah ko ka thanh rih lai lo, kan siapa bia chim hlan ah a chim lai te ka thanh te la. Tu cu hla kan van pe ta rih ko la. Hla he a bik in hika kan hlasa kha Rosie maw, Siang Siang te Lai min in tuzan cakah na auh la, Siang Siang le Mamawi te ka auh hna la. Zei si hmanh ah an mui le an thil hruk te ka vun uar tuk e. Pakhat khat ho dah sa hmasa le nanmah nih khan nang van rian ti piak sawh law. Mah dih khan bia le kan van kal hna la, zaangfah tein hlasa ding kan sawm hna. Aw, hla nan sak lai te khan mipi sinah bia kaa khat hnih sawmnak maw, thapeknak maw, chimruah ning kan duhmi van kan chim chih dingin upatnak kan van sawm hna, ka lawm. Tuzan zan caan zongah hi bantukin Hakha CDF ah hi bantuk tlangaunak ah hlasa kho dingin kannih mofa zong kan i tel khawh ve caah kan i lawm tuk timi kha hmasabik ah vun chim ta ka duh. Macun tuzan zan caan i kan aupimi hi thazaang rak chuah cio u. nan thazaang kan herh ko, thazaang rak chuah cio u timi te kha a tawifiannak tein von chim ka duh i, atu ka sak dingmi te hi dawtnak par dawh par seh ti si lai i, zeipaoh te nih hin kan ram le kan miphun zongah dawtnak a um lo ahcun kan rianṭuan ṭimi zong le kan i tinhmi zong hi dawtnak in kan kalpi lo ahcun san a tlai lomi a si caah khan dawtnak tein zeipaoh te ṭuan ṭi hna u si ti ruahchan bu tein ka von i thimmi te si. Ka lawm. Semnak kan Lairam ah vate phun an tling, an aw dawh cio in an awn tawn. Cu bang dawtnak aw thlum te khi leng sehlaw, Lairam zeitluk a ṭhat chin hnga. Kan Lairam ah hor thuk tlang sang a tam bang, kan ram ah holh phunmi a tam. Holh phun khat ti hmang in i chawn kho sih law, Lairam zeitluk a nuamh chin hnga. Dawtnak par dawh par seh, semnak kan Lairam ah remnak dawtnak par chin seh. Semnak kan Lairam ah vate phun an tling, an aw dawh cio in an awn tawn. Cu bang dawtnak aw thlum te khi leng sehlaw, Lairam zeitluk a ṭhat chin hnga. Kan fingtlang sang hna bang kan fimnak sang seh, hor thuk bang kan ruahnak thuk seh. Zilthli nim ti bang kan thinlung nem sehlaw, Lairam zeitluk a ṭhancho hnga. Dawtnak par dawh par seh, semnak kan Lairam ah remnak dawtnak par chin seh. Dawtnak par dawh par seh, semnak kan Lairam ah remnak dawtnak par chin seh. Ka lawm. Wow, kan i lawm taktak. Kut kan beng la ti hlan ah nan ka beng kan dia pam tuk. Kut beng ha ca i hrawm ha ṭha tuk ngan ti. Lawmhnak he chim lo hin um ning ka ti, kei ca ka um kho lo mah ca cun na bia sau ning ka ti zong a poi lo, ka lawm ti chim lo hin cun ka um kho ve lo ca a si. Kan i lawm siseh law, kan caan a kal dan a rang ngai ko ca khan a donghnak zongah a herh si ahcun an pahnih sakmi zong kha a herh si ah voi kan sak piak ṭhan te ko lai mipi. Nan duh si ahcun a comment ah khan Hakha a dirpimi nih Hakha ti tal zeidang na ṭial lo man Hakha ti te tal rak ṭial ve dingin kan sawm. Comment ah khan maw kan dirpi tinak ah phaisa na rawn lo rawn lo zongah Hakha ti te kha van ṭial dingin zaangfah kan von in nawl hna. Cun pahnihnak ah vei, comment chia na kan comment zong a poi hrimhrim lo. Maw cun nanmah le nanmah kha bia nan rak i al zongah khan khi fak tuk al lo khan aw kan ruah ning aa dang cio, hmailei an fiang te lai e. Kan i hmun khat te ṭhan ko lai ti tu kha van ruat hna usih law ti kha van nawl kan duh hna. Pakhat le pakhat bia al he cu thabatnak sawsawh men si e. A caan te cu um ko nain ti ruah zia van kan thiam siseh. Hika hin update kan van tuah lai. Tuzan kan speaker Reverend Doctor Zam Mang Mual Cin he Laipa biachimmi a cing ka uar bakmi si. Anih cu ralṭha tein a chim i a chimmi kha a dirpi ngam a, kei cu mah kha ka pa si ahcun mah ding bak kha ka duh. Micheu cu kan chim i mi nih an kan ti kan hnoh soh tak tawn i anih cu mah kha ka si loin a chim i a chimmi ah a dir pakhatnak cucu ka uarnak maw tampi lakah pathum hrawng te van chim tak ka duh. Pahnihnak cu miphun ca hin a kim kip ah hin a min ka hmuh phaisa a pekmi he. Ziah zei bantuk millionaire maw si, mirum maw zei dah si hnga ti ka khuaruahhar ngai nain a millionaire a rak si zongah sian lo, siannak le dawtnak thinlung um lo cun a pe kho ding kha minung kan si lo. Millionaire cu an tampi ko, thah cawk lo si nain phaisa ngei an tampi ko, amah tluk hin min tlang aunak kip a kim kip ah kut a sapmi minung ka hmu hna lo, a cungah kan i lawm tuk e. Laimi vialte kan pa hrimhrim dirhmun a sinak he mah ka zawn te cun ka van hmuh. Cun anih cu thil aa tuah ready bak timh cia ti hitin ka tuah lai timi ruahnak he khan ralṭha te a dir ngammi ka van hmuhmi zong nih hin a kan cawnpiak. Cucaah cun kannih vialte zong nih thil kan tuah ding tikah zei ruangah dah ka tuah, zeidah ka tuah hnak, zeidah a si ti kha ruat bu tein tuzan zong kan luh hlan ah kan chimhmi cu phaisa tampi kan herh ti kha si. Hika hmun tlang kan aumi cu kan ralkap hna nih phaisa tampi kan herh ti kha si ko cah khan, tuzan zongah a van luh hlan ah phaisa Reverend Doctor Zam Mang Mual Cin dollar 200, Reverend Doctor Ngun Awi dollar 200, PCC dollar 100, Reuben dollar 500, Cawn Tluang Za Thang dollar 500, mah vial he atu tiang ah a van lut cangmi si. Kan i lawm tuk tinak kan kut van beng hna usih. Kan i lawm tuk hringhran siseh law, ka hin kan pa kan sia zong si e, kan pu ti he online hin cu upatnak Laimi nih saya timi kha ka pu ti khin kan i auhmi kha si nain anih cu kan sia si cah kha ka van hmang lai lo ti. Sia ti khan van in ta ko ning law, nangmah nih hmasa bik ah van nawl le van sawm kan duhmi cu zei ruangah dah, nangmah kong theihternak pah si lai caah zei ruangah dah miphun hi mah ti ti hin na dawt? Pakhatnak ah mipi nih zei bantuk thinlung dah ngei usih kan dawt khawh ve lai timi kha na van kan share dingah ka duh. Pahnihnak ah na dirpimi kha ralṭha tukin na dirpi ngammi he zeidah naa tlaih ruangah, zei naa ruah chih ruangah dah na dirpimi thil naa timhmi ah na kal lengmangmi he a si. Cun zuat le a dang na tuanbia kong kha cu nangmah nih a ṭha a rem na ti ning khan hmasa bik ah mah he pehtlai cun nangmah konglam te online zong hika hmun ah na rak ṭhut lonak a sau ve cah khan van kan chim, van kan ruah dingin upatnak he Reverend Doctor Zam Mang Mual Cin kan van in sawm. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. A hmasa bik ah online tein a rak kan ṭhutpimi Chinmi ka u ka nau ka fale Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh law. Tuzan ah a ka ṭhutpimi hika hin host Pu Tluang Hnin a si ah, kan chairman Pu Van Thawng, Salai Za Thang a si ah, cun Rosie le Venus zong. Rosie hi ka tu si, ka ni upa bik i a fapa hniang bik i a fanu si. Venus hi Ku Cung Cung Hnin, ka tlaihchan taktak mi Ku Cung Cung Hnin fapa i a nupi si ve, ka fapa, ka fanu si ve. Nanmah he hmunkhat te i ruah lopi kan van ṭhut ṭi zong hi sullam a ngei khun. A rauh hlan ah Chinland cu liberated Chinland ti hrawng in si kho seh ti hi cu thla kan cam zungzal i a si kho lomi timi hi Pathian ca zongah a um lo i Pathian a zummi kan ca zongah a si kho lo timi hi a um lo. Nihin ah a si rih lo lawnglawng kha si. Thaizing ah si kho, kiptu ah si kho, ni ni khat ah si kho, a ni caan tu kan theih lo lawnglawng kha si. Cucaah cu kan i tlaihmi kha kan ngol sual a si, kan ngol ni kha kan sungh a si. Kan ngol hlan paoh cu teinak timi ni kha kan hngak ṭhiamṭhiam ko. Ma cucaah cu a kha caah khan kan i tlaih vekvek cu ngol timi hi cu chia tuk ah kan ka ruah. Cucaah cun bia na ka halmi kha atu in a donghnak lei khi khoi kal pah cia nawn e. Nai hrawng hi Laitlang lei hi ka chawnh bikmi hi pastor te an si. Mi pastor an si ah, kanmah Zokhua area pastor an si ah, ka chawnh hna i an busy ngai te lio si. Zeidah an tuah ti ah cun lo ah an kal i lo hmun kip ah khan thlam kip te ah khan thla an campiak hna lio caan te kha si. Mah kha khan hmanthlak tete zong an rawl kung tete pawl duh a nun saling tete si. Hman an rak ka thlak. Ka halmi hna cu mi hi lo an thlawh ah hin ṭihphannak an ngei maw ti khi ka hal hna. Lo an thlawh ah hin ṭihphannak, ningṭihnak an ngei maw ka ti hna i, nemnam an ngei lo an ti. Zeitindah a si, ral lakah, sa lak le ral lakah ka ti hna tikah, CDF Hakha nih mi peng ah hin hmun hnih hmun thum ah an kan umpi, Zokhua peng zongah hmun hnih hmun thum khiti in kan umpi tikah khin hriamtlai an si ve tikah Hakha hrawng khuasami ralhrang nih khin khuatalei rong vah ding khi a timh an i tim lo i, mi hiti kan peng kan ram a himnak khi san an tlaih tlaih lo ah CDF Hakha kan fa kan nau hriamtlai nih hin an kan himter timi te kha ka pastor hawi hmurka in ka theihmi si. Ma cucaah cun inn khat nih kum khat lo an thlawhmi ah facang pung 200 pung 300 te hna a ngeimi kan um an ti cu. A cucu kum khat ei bak si cu, kum khat ei. Facang anmah tein Kawl facang i rin hau lo hrawng in facang an rin. Cun an vok le an ar pawkhim hnganak ding ca fungvei zong cu tlawmpal cio cun hei cing. A dang tete zong hei cing ko, lo zalong te an thlawh khawhmi kha an rawl a ṭam lonak ca a si. A ṭhahnem tuk ka ruah. Zu le nga kan kawlnak zongah tiva kan kal zong si kan ṭih lo an ti. Zeicahtiah cun hi kan khua kan ram hrawng ah khan a ron an rong ngam lo an ti. Cucaah cun CDF Hakha hi Senthang peng kong ka thei lo, Mi E peng le Zokhua peng ca ko ko ah cun hi a ṭhahnem ngaingai mi nan si. Mitkuh thaw tein ih khawh kha CDF Hakha ruangah a si. Hnangam tein lo hmacung an dir khawh kha CDF Hakha thawng an si. Me ah zu le nga an kawl, variak an thla, hei ti hrawng te hna zong kha CDF Hakha nih hmun le hma kan khua le kan peng le kan ram a hngah tikah ralhrang pawl kha meithal he an vak ngam daih saih lo. Cucaah cun CDF Hakha hi Pathian nih thluachuah pe ve rih ko seh ti te kha ka biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Min Aung Hlaing nih ana a ting ah hin CBC USA ah AGS ka ṭuan lio kha si. A ran khawhnak i kan zuan lo ahcun Chin miphun timi hi mual kan pho lai timi kha Reverend Thawng Ling Mualhlun, Reverend Doctor Thla Or Bawi Hrin, keimah Reverend Rollin Van Bik, Samah Hlei Sung, a cucu EO i pastor pawl cu kan si. Phaisa kan ngeih lo bu ah a ran khawhnak in dollar 100,000 kha CNF sinah kan hoi thlak hna. Kan hoi thlak hna i a rauh hlan ah khan a khua kip in mino pohpoh nih khan Min Aung Hlaing ral kan doh ve lai tiah mino tampi a khua kip in an i thawh. Kanmah kan khua zong an 20 tluk an i thawh. An i thawh i CNA he ral kan do ṭi lai, CNA sinah kan va lut lai ti kha an kal hnawhmi cu si. Mah khan Camp Victoria kha zunnak eknak hmanh har tiangin mino kha an va khat cang. A kha zongah khan ka khuami hawi hna, ka Khrihfabu hna, minung khi vialte ei le din timi khi rawl vei khat cio an eimi kha facang ikin ikun 30 ruk a si lai i. Cucaah cun chungkhar zongin vokthau sumnga pakhat le facang tun 20 hei ti hrawng kha hei hlu hna uh. Khrihfabu zong hlu hna uh ka ti. Keimah le innchungkhar khar zong nih a cucu kan tuah. Ka naupa Chan Lian Mual Cin le a kawipa Halkha Khuahlun Pu Aung Vui zong nih an tuah. Ka far zong nih an tuah. Ka Khrihfabu zong nih an tuah. Ka khuami zong nih an tuah. America khuasami nih khan. Kan tha a nuam tuknak cu Min Aung Hlaing le Min Aung Hlaing hlan ah Ting Sing le Tan Sui le Ne Win te pawl chan lio ah cun a rum ro in rak ralkap kha tlanglawng aa citmi zong an va tlaih hna. Khual a tlawngmi sawh zong an tlaih hna. An tonmi paoh an tlaih hna. Tlaih chom minung nih a si, atu cu kannih cu si loin an lungtho bak tein an panh i minung a thongthong in Camp Victoria an va phan i makha khan CNA ṭhawng tuk cang lai. Meithal zeitluk in dah kan cawkpiak khawh hna lai, zian kuan zeitluk kan cawkpiak khawh hna lai, ti le rawl te kan rit, zeitluk in dah kan zuam lai, kan rit ve hna lai ti hrawng cu kan thinlung chungah um cio dih. Keimah thinlung chung lawng a si lo. America ram i khuasa mi paoh thinlung chungah um dih ko. Australia a si, New Zealand a si, Malaysia hmanh a si, Europe hmanh a si, an thinlung chungah um dih ko. He kan vong ṭang hna i, asinain a tlawmpal ah kan chimmi kha no rian ṭuan tu upa pawl nih khan a zin zu lomi ka ngaih a chia ngaimi pakhat cu nan sin a rami hi kirter hna lai u ci lo. Nan kirter hna si ahcun ralhrang uknak tang i va luh ṭhan le khua va sak ṭhan hrawng kha an ning a ṭi lai i cucaah cun Malay lei ah an lan thluahmah lai ti tiang zong kha nan sin a rami hi nan zulung pakan chung i rak i rawnmi sa hi bung lai u cih, tlawtter lai u cih, tletter lai u cih, te tuan tin ran pe hna u law, a herhmi rian tete paoh kha fial ko hna u ti tiang kan ti hna. A cucu kan an upa pawl kan chimmi hna bak si. Emergency zong in phaisa kan chuah lai i, he tiah kan kawl lai i, an ei din, an din ding hei ti hrawng le cun a dangdang zong kha kan ṭuan ṭi lai cu tiah thazaang kan chuah ko. An chuah cio taktak. Vaurawng hrawng i an rak au ka hrawng kha zoh u law, Vaurawng ah khan zan khat ah 10,000 cung a lut lawng te si ko cu, khuama caan ah cun 20,000, 30,000 hmanh a lut cu mu. Khatluk khan mi thinlung kha a rak tho i, asinain an kirter ko hna i, an kirter hna i, a cu taktak ah kannih kan khuami chungin CNA ah tlawmpal a va tang hna i, atu CDF zong ah cun zeizat hmanh a va tang ti lo hna. A tam deuh cu Malay an phan dih tak ko cu. Mah kha si, one command tangin um awk a si kan von ti i, atu tiang zong an cu kan duhmi si ko. Kan duhmi si ko. Aw an pakhat tang hrawng i ṭhithruai ti cu kan duhmi si ko. Asinain a kha kha ho nih dah tawlrel lai? Mah kha kha a si awk a si tiah a chim tiang lawng kannih cu kan chim kho cu. Hmunkhat va funnak nawl kha kan kut cung um lo cu. Thawng ka theihnak ah Thantlang CDF sakhan zongah cunglei in kan pu le pawl nih va kal zau in bia va ruah i ṭha ten khoi nan khuasaknak nan harnak ti zong a um bal lo. CDF Hakha camp zongah mileng kan hmu bal lo ti hrawng kha si. One command tang um timi kha kan ka lawng maw kan chim ne? Chinland government nih hihi dirhmun lak in kha zei ka tin dah hmun khat ah kan fun lai tiah a ti te lai dara kan ti nain kan chim lengmang, kan chim lengmang e. Ni le thla lawng a kal i kan chim hmun kha cepa bang hi ek vennak lam te i zulh lengmang bantuk ma cu cuk heh tiah ma cu ek vennak lam ah cu kan i chok lengmang i khuazei hmanh kan phan lo. CDF Hakha i ngol hna seh ti hi ka chim bal lo. CNA tu he hin lungkhat thinkhat tein Hualngo le CNA rian an ṭuanṭi kho bantuk te khin rian ṭuanṭi kho ve seh ti khi saduh kan thahmi si. Anmah nih kha zarh hnih tinak kan pek hna i va kir law, nanmah nan khua cio, nanmah nan peng cio ah hriamtlai va ser uh ti tiang kha anmah nih an timi hna rak si cu. Anmah nih an rak timi hna a si. Atu ah hmun khat ah ral kan doh a hau ti an van ti zongah khan a hmaanmi si cu, tuan tein pei maka kan rak hmuh ding si cu. Nihin ni ah hin one command tangah kan um ṭhan lai tiah an ti. Asinain a zei ngaingai a kawng a ṭhe an phawmi a um lo cu hi. A chim lawng an chim lengmang e. An hin ah hin CDF Hakha hi a cu ti si ahcun, okay, vei CNA hi kan kianh lawlaw lai hna lai kannih cu. Hriamnam tuang hi kan ap lawlaw hna lai i kannih cu i din cang ko a si tiah ti seh law, a minung cu tah an ngei hlei lai maw? Mi e peng atu bantuk khin lo an tho kho ti lai maw? Zoko peng atu bantuk khin anmah pawcawmnak ca an cawl kho ti lai maw? Rian ngan bik aa khinhmi hna nih ralṭha tein rian an ṭuan ngam lo ruangah a hramthok tein ralkap pakhat a si ko hngami kha a kenkip ah ralkap a rak semnak kha a si. Cucaah cun mi hi kong he pehtlai hin aa ṭhen ciami hrawng amah te hi manage a rak i tuahmi hrawng von fonh timi lei hrawng kha a taktak ti lo cun a har ngai cu, a har ngaingai. Mah kha kha si. Asinain lam cu kawl rih ka duh. CDF Hakha hi a umnak hmun te um ko seh law, ral an tuk ṭi hnganak ding caah hin zoh u law, NATO khi van zoh u, NATO khi van zoh u law, ram tampi na ko ralkap an si cu. Europe ram in ram tampi, Canada in, America in, Australia in ram tampi si. Ralkap tampi an rak thlah i, asinain an dihlak te a uktu dingah Supreme Commander dawk an ngeih cu. Mah kha caah khan hmunkhat te ah khuakhan lairel i operation kal lai tikah Supreme Commander hrawng ngeih vemi ṭhithruainak tangah khan one command tangah khan ral van do i, ral van do a dih in cun mah le ṭhuthmun hrawng te khan va kir ṭhan ding kha si ko. Zokhua peng nan chuahtak ahcun Zokhua peng cu khua an hlum ngam lai lo, tiah. Mah mat ahcun America nih a ralkap vialte kha NATO sinah kuat hau lo cu. Minung zeizat ah CDF Hakha in aa thawh lai, minung zeizat ah CDF Thantlang aa thawh lai, Zophei in aa thawh lai, Lautu in aa thawh lai, Senthang aa thawh lai. A dang a tangmi nih khan neme kha control ve phung a si rih. Thiang cikcek hrawng in camp te hna ka kaltak cang, ral do ah i thawh ahcun, mah cu kan camp cu vate bu lak in an lak lai cu ta lila ralhrang nih. Thil cu mah ka ti kha kal i ruahnak kan i cheu lengmang, kan chim lengmang mi zong hi khuazei hmanh a phan lo. CDF Hakha cu tah kan ngol lai maw? Ngol hlah e. CDF Hakha rawhnak a chim tawn tiah a timi an um cu. CDF Hakha rawk seh timi bia zeitik hmanh chim bal lo. Zeitin dah CNA le CNF le Chinland Council he hin Chinland Kakuazi Wanci Thana tang hrawng ah hin zeitin dah cuai bakin ral doh a herh ah kan doh lai. Kei cu a hramthok tein ka zumhmi cu Hakha timi cu Siangbawi te le ruh vuinak phumnak a si. Khuangan bik zong Halkha a si, Mi E peng zong peng nganpi a si, Zokhua peng zong minung hmat tlawm a si lo. Milum fim khu ram peng kan si ve. Kei cu keimah le keimah ka hmuh ning te ko ning. America pastor a ṭuan hmasa bik mi kanmah Laitlai chung cu keimah bak ka si. Falam peng in Moses Thawng Cung si, keimah hlan in pastor ṭuan mi. CBC USA ram chung i pastor lakah America ah hodah pastor ṭuan hmasa bik keimah. Ai cu nai ah khan kei hi CNF, CNA an rak dirh ah hin kei hi voi ah Singapore ah ka um lio si. 89 Singapore ka kal cang. 92 ah America ka ra. Cucaah cun Zammang Mualcin nih hin zapi zarannak in cun vawleicung kong hi tam bik dawk ka theih ve cu. Fidel Castro le Che Guevara hawikom pahnih an rak i ṭuai, a donghnak an i that. An i that ti tikah hi Che Guevara kha tlaih tong, asinain Che Guevara nih khan tedan an pek hlan ah, "Ka kawi Fidel nih kei cu a ka leirawi," tiah a rak ti ti si. Cucaah cu ṭawhlan zi kala cu ka bantuk te hna kan tong cio, kanmah zong nai hrawng ah nihchuak bia hong si lo nain CDF Hakha thahnawnnak a chuak i, a kha kha CDF Hakha nih a ton hmasa bik lo. Hriamtlai lakah cu hriamtlai American ralkap veve zong ah dawk an i thah caan um ve cu. Minung an si ve, an lung a tlin lo, thin lin ahcun hriamtlai cu phang an hatiah cu a dih ko cu. Kha kha si, a kha hrawng kha minung i thah, i nawn kha cu thah ka pek tinak si lo. Hrial khawh si lo, Kachin zongah kha bantuk kha an chungah um, an langter lo lawng, Karen zongah um, Kawl ralkap hrimhrim ah cu tam tuk. Mah kha si, kan tonmi kan tong ko lai. Asinain hnulei ah nohsoh zau in lehhmeuh phung si lo cu. Le a hmeuhmi an tampi ko, a khi pawl khi. A zei kha ti hmah ten an pan ṭan ti hmanh a phan kho ve hnga lomi, an duh lomi sal dirhmun ah, ai, kan celh ti lo ti zau sal dirhmun ah kir ṭhanmi dawk an si cu. I makha caah khan CDF Hakha tuzan ah nan ka sawm tikah hin keimah nih sok cu ka sokmi si lo. Keimah nih ka sokmi cu si lo, zaangfahnak ten tiah papau nih, ka tupa nih, "Ka pu, hong kan dirpi ko, hong kan chimpi ko," ti. CDF Hakha cu ka ral nan si bak lo cu. Ka fale lawngte dawk nan si cu. Mi e peng zong keimah ka thi ka sa a tlaimi lawngte. Thisa tlaih lawng a tlaih lo nga lai khat kan holh aa khat ko, a deuh le a thek hei ti hrawng le, a ṭha bik ti hrawng kha ṭha tling hei ti hrawng hi Falam holh le Halkha holh a si pei, a si ding ti hrawng ah a si lai kan hei timi hrawng Falam holh le Halkha holh hmanh aa khat tete, aa khat ngai e. Cucaah cun kan i khat dih. Kan i khat dih i kan Halkha rampi ca he kanmah nih ṭahuan kan lak ve cu hau ko. CNA nih Chin ti kha ṭahuan la seh. Macu chungah cun CNA pawl nih khan Neme Lungchung zi pawl kha ṭahuan la ve seh. Ralhrang doh hrimhrim kha cu CNA rian hmanh kan cheu si lo. Ralhrang doh timi kha kannih tu kha annih nih ralhrang an va doh kar ah a dang Neme a ṭhingtu kha CDF si khawh si ve. A khati khan rian cu kan ṭuan kho i kan si a fak nain, America um zong hi kan si fak rih nain, mi cu kan tluk rih lo nain, Pathian zaangfahnak in on time bak in Pathian nih America a hram fek ngai tein kum 20 leng kan hung America khua kan sak hnu ah hi thil a cang i an hin ah ar a zuami chungkhar minung 400 hrawng tluk ah hin 300 hrawng paoh cu kanmah lei Laitlai an si cu. Sushi dawr timi cu Laimi paohpaoh na America sushi dawr kan hei control kan ti lai. Cun atu ah hin thingthei dawr kan control ti lai. Kan rum lo nain kan sifak lo. Pek kan sian ahcun phaisa hi CDF Hakha ca zongah zan, CNA, CNF, Chinland Council zongah za lakin a kawl kho ding kan si. America a ummi hi zat, Canada a ummi an si rih, New Zealand ummi an si rih, Australia ummi an si rih, Europe lei ummi an si rih. Kan fa kan nau pawl Malaysia tangmi hmanh khi an ṭhahnem rih cu ta. Macu caah cun Thantlang zong nih, CDF Thantlang zong nih zaangthu tin mi nih soisel ton ruangah khan za cang seh, za tiah ngol ding si hnga lo. Chuncung i cei cikcek doh lio hrawng hoi hna khan Darung lei kan i bochan mi hna cu CDF Thantlang rak an rak si ve kha. Philh ding an si lo, philh ding an si lo. Cucaah cun hmunkhat rianṭuan te tu hi kan cawn ṭulmal a hau. Kan cawn ṭulmal a hau i cucaah cun CDF Hakha timi cu nangmah le keimah nih kan bawmh lo ah kan inn him tein a kan cawnghpiaktu cu CDF Hakha pei si cu. Kan lo hmun a kan cawnghpiaktu cu CDF Hakha pei si cu. Kan pengpi atu Hakha ah ralhrang um ko nain an khor chungah dakaw kan er ko hna cu an duh paoh in hmun kip ah an vak ngam theng ṭung lo. Rungtlang ah khor chungah zubui bang a kua chungah an um ko. Nga vei ah, atu khuathar lei zong ah cun cuti cu um ko. Vuanci zung hrawng te hna inn chungah pei na darh ko cu. Cucaah cun a leng ah hmuh ding an tampi theng ṭung lo. An kan ṭih ve ko cu. Cucaah cun an kan ṭih ve ko. Hriamtlai an si caah kan ṭih pah ve ko hna ta, zei kuan nih kan lu a zeitik caan paoh ah kan khen kho, kan dih ko cu si nain kan ṭih ve bak hna lo ti kha chim ka duh. Kawlram pumpi nih an rak doh cio i kanmah le kan hmun kan hma ahcun CDF Hakha nih Halkha peng chung hrawng cun dirhmun a lak ve awk si ko. A zeidah van nolh rih seh ti na ka duh. Ma cu ka zawn ahcun. A ṭha tuk hringhran a. Voi hnihnak in kan kal lai. Voi khat, okay, kan bia sau to ahcun, phaisa update caan ka ngei sual lai lo a. Phaisa vong lut a, kan i lawm. Kan siapa bia chim lio phaisa lu lo cun ka ngol ter la ka tu nan phaisa vong lut a kan ngol ṭhan lai lo. Kan i lawm taktak a bia chim mi ah. Kei cu ka uar bik mi ka tlaih peng mi cu pakhat kan si timi khi Chin ah pakhat, Chin ah cun pakhat kan si ko timi te kha kei cu ka uar tuk mi si. Cu pakhat, cun pahnihnak ah atu a van chim ah khan hlan lio ka rak chim mi ka bia. Atu kan pu le CNF, Chinland Club, Chinlung Media kan rak ṭuan lio ah bia ka rak chim mi pakhat te van nolh, van chap ka duh mi cu ida si ka ti si ahcun CDF rak derh la, na, kan derh la in rak ten ka rak duh ve lo. Ka rak duh hmanh ah khan ralkap cu derh a herh na tein pengtlang min he rak kan bunh piak hlah law ka rak ti hna. Hakha CDF Thantlang ti bantuk min nan bunh ahcun hmailei ah a ṭih a nung te la cucu si loin CDF 1, CDF 2 ti bantuk te khan min bunh ula nanmah nih tuah ula cuti kan tuah si ahcun hmailei kan i hruai kho lai ti a poi lo. Kan hruai khawh ko hna lai. Kanmah ralkap si lai cu ta ti khan an rak aupi, aupi rih hlah u ti zong ka rak thlauh hna. Nihin tuah zeidah kan cang te cun an hon dir cang hnu tuah khan he tiah kan lem khawhnak hnga ding a ping le pang bia kimkip kan chim tikah khan a poi ngai tawn. Cucaah cun a kan pa le pawl zong atu zan kan siapa nih a chimmi chungte van chap ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun a dir cangmi CDF kha a tlerhkhonh i tlerhkhonh si loin a sik a sik si loin a lem in a lem i a len in va leng hna lo. Kan i fon kho hrimhrim le ti khe keimah hi ṭawlai a tuahmi le naingan a si lomi hmanh nih lai tuak te hmanh khin ka tuak khawh e. Kan pa le mifim vialte nih lungsau ten a sik sik le an palhnak online a va chim va phuan si lo khan, ngakchia pe in si rih cu tiin mah tu nih va len le va sawm kha rak kan zuam piak la tu kan pa nih kan siapa nih cah a kan cah bantuk khan kan i dawr hrimhrim lai ti kha thazaang ka van lakmi te chungin siseh tunai update ka rak tuahmi kha panga tiang rak si tu paruknak Zahnin Kingbo a sia, Indiana in sarua, INCT in siam dollar 50, Pu Van Ro Cung Ceu Hmun dollar 50, Bawi Uk dollar 50, macun, atu Pu Papa, online, atu online lei, media lei a kan hruaitu Papa min in dollar, nih dollar 100, cun Zathawng Sangpi dollar 100, cun Cungthawng dollar 50. Sia nan zapi te cu kan i lawm tuk hringhran. Online update kan rak tuah tikah hin hreh a sualmi tete kha um tawn lengmang. Sihmanhsehlaw, a dongh leinak ah khan nan min a lang hrimhrim, a tlau hrimhrim lai lo ti te kha van nawl kan duh hna cun nan min nan ṭialmi kha Kawl min le zei bantuk kha aa cawh tawn, a caan caan kan kheng tawn lo. Mah cah khin Mirang min le Kawl min le chim ka duh tawn lonak kha si a, atu zongah kan hlasa he Lai min tein ka auh hna lai ka tinak kha si a ti, an Lai min hrimhrim kha a dawh tuk cah khan. Cucaah cun pe ṭhan tu nan zapi te cu kan i lawm tuk tinak kan kut van bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Siseh, hla kan van sa lai. Nazi cheu, nazi pakhat kan kal tu hnu, nazi minute 30 hrawng kan ṭhu lai e, 30 hrawng cun a dih ko lai maw, kan siapa tu voikhat bia kan ruah cun dih ko lai. Siseh lawi ka hin Siang Siang ka ti tu zan cu ti, Mamawi le Siang Siang an si e. Mamawi nih rak kan sak piak cang tu cu Siang Siang nih hla van kan sak piak lai, hla sak hlan ah mipi sinah sawm le biacah te na kan duhmi um si cun van kan cah ruah ve law, mah nih khan hla van kan sak piak lai, share lomi nih van share. Zelle number te kha a hlan lio Rungtlang Zelle kha si ti lo, 513-543 1607 ah si lai. Comment zongah kan rak ṭial lengmang e. Khate khan zaanghlei van cawi cio dingin upatnak kan van sawm hna, hlasa dingah Siang Siang upatnak kan van in sawm. Siang Siang na vun ka ti. Min thar na vun ka pek e ka lawm. Tuzan zong hi bantuk in kan maw fate in tunai ka mawnu zong nih vun chim cang bang khan te Hakha CDF nih kan ram le miphun caah nan ṭhut zan te ah caan nan vun kan pek ve caah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha hmasa bik a vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah kan miphun caah a hramthawk in atu tiang, nihin ni tiang kum caan sau nawn te kan kal cang i thazaang a chuahmi nan dihlak upat kan in pek hna. Macun tuzan zongah hmailei ah khan a thawk lei zongah tu tiang thazaang chuahmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thazaang chuah rih ko hna usih. Tunai ah kan pale zong nih tampi an chim cang bantuk in khan kan dohmi hi pakhat a si ko. Cun kan target zong kha aa khah ko caah khan lungrual tein hmaifong chin ko hna usih. Kan i ot cangmi, tunai an chim bantuk in khan ti, kan i ot cangmi kan ngol tak ahcun kan ral lungawinak kha a si ko lai. Cun a hlei in keimah pumpak zong nih thazaang vun pek ṭhan hna kan duhmi hna cu kanmah cio zong a si ah ti, hi bantuk in ram ca i caan pek timi hi a fawimi rian a si lo. Khi rian hlei i khinh bak si, zaanghlei cawi bak a si i, makha zaanghlei a kan cawipiakmi kan ralkap te si zongah kan upa vialte ram ca i nunnak a thapmi vialte hi kanmah nih an thinlung zornak i biachim le te biachia kha in chim si loin khan thazaang tu i pe ko hna usih. Mah lo ah khan cun khati kanmah le kanmah tu kha, kan dohmi tu kha focus loin atu kha cu kanmah le kanmah kan i soiselnak hei ti bantuk le bia ṭhalo lungzornak kan tuahnak thawngin khan teinak hmuhnak cu chim lo, kan ral lungawinak tu kha a si caah khan kan dohmi aa khah ko caah khan hmaiah lungkhat tein lungrual te tu in hmaifong chin ko hna usih timi te kha thazaang vun pek ṭhan kan duh hna i atu ka sak dingmi hla hi Thisen in ṭialmi timi hla si i hlaphuah thiam Sia Hniang Ceu Ling nih a phuahmi te si. Thal khuapau dothlennak ni sau ruangmang e, zilthli hran zawn ah hnahno leidai toi ah an ṭil. Ṭhal ni vang hnah ro ṭil bang, nusal pasal zeizat hi dah leidai toi ah ṭil ser hoi rih lai. Mihring fa ve lo bang, hringtu nu le pa nih ṭangkham manh lo tein nan thaw ca ruangmang liam sia har tuk ve lai mu. Lung le thin nih cel lo, biangno cungah mitthli vialte bang luang e. Ngaihchiatnak lungfahnak a phuang, thisen in ṭialmi tuanbia, techin fapar chan tiang philh loin an run phai camcin lai. Van angca fingrei te nih hung cat ruangmang, van dum kian sinah fino rual hna an ṭil cuahmah. Zing ni ceu dawh phak hlanah nusal pasal zeizat hi dah leidai toi ah ṭil ser hoi rih lai. Mihring fa ve lo bang, hringtu nu le pa nih ṭangkham manh lo tein nan thaw Maw ca ruangmang liam sia her tuk ve lai mu. Lunglei thin nih cel lo, biangno cungah mitthli rial ti bang luang e. Ngaihchiatnak lungfahnak a phuak, thisen in ṭialmi tuanbia, techin fapar chan tiang philh lo in an run phai camcin lai. Zeitik hmanh hmu bal lo, a hngilh bal lomi Pathian, kan miphun le kan ram caah na sin thlaza kan camnak kan ngaihpiak in kan let ko cang. Nunnak thisen tam tuk an liam cang e. Mihring fa ve lo bang, hringtu nu le pa nih ṭangkham manh lo te, nan thawh ca ruangmang liam sia her tuk ve lai mu. Lunglei thin nih a cel lo, biangno cungah mitthli rial ti bang luang e. Ngaihchiatnak lungfahnak a phuak, thisen in ṭialmi tuanbia, techin fapar chan tiang philh lo in an run phai camcin lai. Thisen in ṭialmi tuanbia, techin fapar chan tiang philh lo in an run phai camcin lai. Ka lawm. Wow, kan i lawm tuk hringhran. Hla lawng te he ngai usih law, a caan caan ah hin cun mi thinlung kha a van dam ngai. Sihmanhsehlaw a caan caan ah bia le hla a kal ṭi ah khin mitung thinlung ah thazaang a chuak e, phaisa a cang tawn. Cucun tuzan cu kan bia le kan hla kha phaisa nan canter lai ti kan zumh caah kan i lawm. Tuhnun ah cheu tang e, tuhnu tutiang ah 2700 nan rak rawn cang e. Tuhnu nazi cheu ah tuhnu 2700 hrawng nan rawn ahcun tuzan kan siapa le kan hlasa kha upat nan pek hna le kan ralkap hna nan dirpinak hna thazaang a ṭhawng bak tiah kan rak zumh ko lai. Ei ka zawn te hin a update kan hnulei thla van lut cangmi Lansing Chin Baptist Church dollar 3000, Chin Evangelist Baptist Church in dollar 10000 nan van kuatmi kha update kan rak tuah rih lo caah tuzan update kan tuah, kan kut van beng hna usih, kan i lawm tuk hringhran. Kai kan president kha a hnu deuh a caan kan van pek te lai e. Bia, tuzan cu bia le hla deuh kan kalpi cah khan hi kan kan siapa aa manh lo taktak bu ah caan a van kan pekmi si caah na zan minute nazi pakhat tal hlah mah nih hmang ko seh ti ka duh e. Sia tiah van in au cang ko ning law, zaangfah te ruah sia van ka thiam law, na min pumpi ka van chim ah kha ca sau deuh cah khan. Vei, tunai bia na van chimmi chungah khin tampi thazaang kan la cang te ka rak chim cang bantuk khan. Atu kum 5 chung kan dothlennak ah hin tunai na van chimmi zong aa te ko, nan van nolh ka duh, van kan nolh piak ti ka duhmi cu kum 5 chungah kan dothlennak ah hin zeidah na lung aan tongmi, rep a haumi, macun lawmhnak ti thazaang na ngahmi um maw, um lo, kan dothlennak kum 5 chungah zeidah na hmuhmi si timi kha pakhat. Macun pahnihnak ah CDF pawl he atu lio ah hin uktu an si maw, Cun atu tlangau pawl lila kan si zong hruaitu vialte he voi bia van kan cah ti ka duhmi cu a uk in ma mipi lakah uknak bantuk in ma kan kalpi la, a tlerhkhonh in ma phaisa le bawmh kan hal hna la, asiloah a hruai ten dah kan hruai hna la, an kan hruai awk a si e, mipi sinah zeitin dah rian an ṭuan awk a si ti khi CDF ṭhatnak le a dang CNA le kan ralkap ṭhatnak lei lawng rumro kan chim e. Kan mipi lei ca an i, mipi le kan mipi ralkap an i pehtlaihnak dingah khin zei bantuk hruainak, uknak in dah in kal awk a si ti kha mah pahnih na van ka let i khan pahnih tang, mah pahnih te cu a van kan chim ruah dingin upatnak he ka van in sawm. CDF kan fale sin zongah hin kan khua he aa naihnak te he an khemh pakhat cu si ko nain, keimah ka tlun lio hrawng ah khan cun lamhlat deuh ah khan um i ka leng kho hna lo. Kei ka theihmi cu America i a aumi pawl hin an si. An bo tuk an ti ko hna, awlnak chim ah cun. An ning a hngal tuk, an bo tuk ti ka si. Hi, nan hro hna thawng khan an phaisa kha an chuah deuh hrimhrim lai lo cu fiang. America kan nupi le hmanh hro khawh si ti lo cu. Midang pi nih khan zeitin nan kan hro khawh lai. Mah kha kha si. Vei cu Reverend Sang Or kha kan pale lakah hin tlu awk a ṭha lo ka timi cu amah nak ngakchia tete bia kan ruah zongah hin amah nakin dara kanmah hi a buai deuh ti awk, i lawmh lo awk ṭha lo hrawng khin a hmurka khi a ṭha. Sang Or caah hi thil cu ka siang lo ti awk ṭha lo hrawng khin mi thinlung chungah hmunhma lak a thiam. Nan ṭuanmi, nan kan ṭuanpimi rian te kha mipi sinah zeitluk in dah nan zuar thiam khawh timi te kha ti. Mah kha kha biapi tuk e. Lawmhnak bia tam deuh nan chim deuh deuh ah nan lawmhnak nan chimmi theipar kha um deuh deuh lai. Nan i hrocer le mi sawkanak comment an ṭialmi te hna kha a ṭhami tampi um lai nain a chiami a ṭialmi kha zan zan nan au zongah phaisa a pe theng lomi hrawng te dawk rak si ve ko lai cu. A kan hna pawl kha i theihter ding bak khi si lo. Fanghra te hon pemi zong kha 1000 a pe bantuk in lawm ko hna u. Hi, cucaah cun hi business timi hi cu te mi business pakhat si ve cu i volunteer nan tuah ko nain business pakhat si ve cu. Lairampi von ser ṭhan hnganak ding ca i nan ṭuan cuahmah mi rian cu business dawk si cu. Hi makha caah khan a luan ciami caan ah hin CDF Hakha le CNA hi aa tluk tein kan nan ruah hna. Zei ruangah dik a si ka thei lo. CDF Hakha duh lonak awl ah aan he tam ngai hong chuak. Asinain kei nih cun hmunkhat te ah tuan deuh ka chim bang khan CDF Hualngo ram le CNA pawl ṭuai ngai te an ṭhut an dir ti kho bantuk hrawng khin ziah a dang CDF pawl zong hi CNA he rianṭuan ṭi an i harh hnga ti hrawng khi ka sia herh taktak mi cu si. CDF nan ṭhahnem lo timi cu ting hmanh ka chim ngam lai ding ka si lo. Zoh law, Kawl ralhrang an kai i nan vong kham hna i zan ah nan kham khawh hna. Lungcawi an riahnak khan an tlau. An tlau ti an ti le cangka khan kei cu, oh, ṭeng vawlei an ṭum lai ti kha ka theih cu ko. Cucaah cu khi ruang cu nga kan tlaih tawnnak le hi ram kan vaih tawnnak ngal si ve cu. Khoika tiva dah, khoika zawn ah dah vong tlai ti hrawng te hna khi ka thei dih ve cu. Cun kan nin Hakha kan lan rak timi a hlan i Mirang ralkap pawl zong an rak tlun, an rak kalnak, Japan zong an rak tlun, an rak kalnak kha mi khi ka lei khin si cu. Mu cu caah cun, cuka cun an vong ṭum lai i lungcawi hin ṭengva bak an hon hrawn lai. Kanmah kan khua hrawng, Malsawm hrawng, Hrawvun hrawng ah bak ah ruah lo pi ah kan khuami pawl kha a hon pauh te hna lai ti kha khi ka theih cia bak ko. Mah kha khan tlau siah cun vei in Malsawm thlangka hrawng bak in vong don an hau. Cu lo ah cun awl tuk in tinam ah an hong chuak lai, tinam le ruavan lak kar ah khin lamhlun cu hong chuak cu. Maw cu ka hrawng cu an hong chuak bak lai ti kha a cu taktak ah cun kan khua kam kia hrawng ah tam ngai te an va thah hna kha CDF Hakha le CNA bawm zau in. A ka hawi hna kha CDF Hakha nih khua le ram kha rak pai ngai hlah seh law, hmun le hma kha rak thei ngai hlah seh law, minung zeizat khat dah khuate mi zong an inn, kan inn a hei kan duah piak hnga, an hei kan thah hnga. Hi macu caah cun CDF Hakha a ṭhawn ve hi cu a hau i, a ṭhawn hnganak ding caah cun nanmah hi phaisa kawltu nan si ṭung i, phaisa kawltu nih phaisa nan chuahpi khawh lo ahcun CDF Hakha cu a ṭhawnnak lam um lo cu. Mah kha caah khan nan hmur nan ka cu thlum deuh ko tuah seh ti ka duh. Lawmh a duh lomi minung ahohmanh um lo. Mihrut lawng nih lawmh an duh lo cu. Atu America ah kan pa bik simi Reverend Stephen Khe Kio hmanh khi, ka pa, ka pa aw, nangmah hi, nangmah bantuk khi Laimi chung cun a chuah zong kan chuak ding hnga maw, ti hong ti u law. Mah cu zan cu a mit kuh thaw khun ko lai. Lawmh a duh lomi kan um lo cu, mi kip nih lawmh kan duh cu. Cucaah cun online in cun i hrocer thawl hlah u law, aw hrang hrawng le biachia hrawng le vei hrawng chim kha cu ngol u law. Mah cucu a luan ciami caan nih hi mipi chung i thinlung chung i hmunhma nan lak khawh lonak zawn te kha mah cucu a si ti ka ruah. An ṭhahnem ti cu nan theih tuk ko hna cu, keimah kan theih ko hna cu. Mi ṭhahnem an si ti kan theih ko. Ai, Hakha palek sakhan an hong lak khawh thul, hei ti te. Ka lun lo nih si ka ban ka hawi hna kha, hi movie chung hrawng lawng kan zoh lai tiah ti na lakah a taktak an mah nan tuah khawh ko cu. Thil nan tuah khawh mi tampi um rak ui. Asinain thil nan tuah khawh paoh kha bo ngal awk kha a si hnga lo. Khika lei ah khin nunnak pek in hi James Bond movie star hrawng i ralhrang a rak tawng khomi um. A cu online hrawng kan nan nih hi mipi kha nan hro thul, nan vei thul hna mi hrawng kha cu ngol deuh u. Cun mah cu dah ti lo cu, a dangdang kha cu ka chim bantuk khan te. A khua kip nih hnangam tein ummi khi phaisa nih cawk khawh lomi dawh a si. Zan ah mit kuh thaw te i zeihmanh phang lo te an ih khawhmi khi phaisa nih cawk khawh lomi dawh a si cu. Mah cucu ho nih dah Hakha peng minung khi cu cum pek ti cun CDF Hakha pinah CNA nih an kan phanh khawh tuk lo cu an i pha zo ve lo tikah nanmah credit nan si ko. A biapi te mi e peng, Zokhua peng. Mah kha caah khan misifak peng kan si nain kan tha te a nuam ve ahcun Zokhua peng zong nih tam deuh chuak khawh, mi e peng zong tam deuh chuak khawh, Hakha mi pawl zong tam deuh a chuak khawh i Hakha peng timi Siangbawi te le ruh nih hngahmi kan si. Thluachuah van ni za le Pathian thlarau nih hngah vemi dawh kan si ve cu. Cucaah cun na ka halmi tu ah khan te vei cu negative rumro in, mah cu na van kan tong ṭung tiah van ti theng hlah law, mah kha hrawng kha cu bo ngal deuh hrawng bia kha cu chim lo bak a ṭha. Lawmhnak bia tu le kan miphun nih zeidah a herh tu a hau. Hi ṭuan awk thil tampi um hi vei zong hi fek tein kan hngah hau. Kan kawlampi zong hi hmun nga hmun ruk hrawng bak kan rak ko, khor special cawh zong kan hngah hau. Cun ṭengva lam zong cu hngah rak ko hau, vanṭhial lam hngah rak ko hau. CDF Hakha nih i ṭavuan kan lak hngami hi a tam ngai rak ko. Vanlawng in bom zizat an rak kan thlak zongah a thimi an um ko lai nain vanlawng nih cun Chinpi nih a ting kho lai lo cu. A ting kho hngami cu ke ral ke in a kaimi dawh kan si cu. Motor kan kai hngami dawh kan si cu. A kha kha kham khawh kha biapi tuk. Nan rian tampi nan ngei tu hin. Atu Hakha Kankaw lam khi zeitluk ṭhan dah nan congh khawh ka thei lo. Minung 5000 kai hna sehla hi nan kham kho hna lai maw? Atu ah Iran nih America kham khonak cu mah kha zawn te khan rak aw, an rak i biatak tuk i America Donald Trump nih ralkap pakhat hmanh Iran ram chungah a ke khat zong a luhter ngam rih ṭung lo. Makhi biuha te khi cu, makhi ni biuha te khi cu, Iran nih America pi a kham khawhnak ni bia hak cu ram sifak a si ko nain sifah le rumnak nakin lejin tin tin bawng an ngan i a hrocer mi cu zoh lo atu hin a pilpil kho bak lo cu bom in a va thlak luklak i bom va thlak luklak in ram ting khawh si lem lo cu. Cucaah cun phaisa tampi nan herh. Mi thinlung chungah hmunhma lak khawh i zuam hram ko u. Phaisa kan ngei ko. Nan mi thinlung chung hmunhma nan lak ahcun 100 an ngei zong 100 an pek u lai. Ei ding kan ngei lo cun food stamp kan va sokpi hna lai. Si lo mei? Cucaah cun kan nih onh cangmi thil hi effectively in zeitindah hi teinak kan hmuh lai ti ahcun mipi cung i hrocer kha a si hrimhrim lai lo. Cun bizum har kha chim lo kha i zuam law, lawmhnak bia le thathawhnak bia le vei kha chim lengmang ko ti te kha na ka halmi bia cungah cun, maw cu negative si, positive lam cu tampi ka chim cang i ti. Hi a tampi thil nan tuahmi um ko, kan min nih hmuh ko cu ta. Ka chim lo zongah an theih dih mi si ko. Nan tuahmi thil cu Hakha peng minung nih cun kan theih, kan hmuh dih ko cu. Siseh, kan i lawm, kan van pe rih lai. Atu ah a hramthawk na rak chimmi bia khan kan van char lai e. CNA ah khan mi rak dawn hlah u ti bantuk khan aa vong thawk. Atu ca pengtlang ah an vong dir cang hoi, pengtlang in pengtlang chin ah a kal. Tahchunhnak ah Hakha CDF kan ti, Senthang a dang ten hei dir, hei ti bantuk, Thantlang kan ti Zophei ti bantuk kha a va karh chin ti khan hmailei cu a khua CDF hmanh hi a dir te men la ti na ka phang ngai, ka ṭih ngai. Cucaah atu hoi na cun Hakha CDF nih Senthang ca Hakha peng senan a va control kho ti lomi bantuk kha a lo hoi. CNA nih Chinram CDF vialte va control ca chim lo maw? Khikhi bantuk a um lonak dingah khin zeidah kan tuah a herh? Zei bantuk dah ramchung ralkap kan hruaitu kan pu le a bochanmi hruaitu hna nih zei bantuk ruahnak in dah an kan remhpi le an kan kalpi a herh ti kha von kan chap piak ding zaangfah kan von in nawl ko. Mah kha kha a phisin awk a har bak mi si. Atu CDF le CNA kan ral aa khat ko mi hmanh vuan kha man tang ah vong um awk ah hin an duh cio, nan duh cio ko nain zei ka tin dah ma cu cu implement kan tuah lai, a kong ṭhe kan phaw lai timi zawn ah dawkaw a har cio cu. Asinain Senthang nih zeiruangah dah anmah tein an dir timi cu, an dir te lai timi cu kei cu tuan ka ruah cia. Lautu zong an dir te lai ti ka ruah cia. Zotung zong an dir te lai ka ruah cia. Zophei zong an dir te lai ti ka ruah cia. Hmunkhat i kan i pumh ah pei thla pakhat nih anmah an holh cam ah amen tinak zawn hmanh kan i thei set lo cu. Holh nih dawkaw rian ṭuan tuk cu. Atu Dallas hi Senthang Chin Baptist Church hi Senthang min in tuahmi ah a pakhatnak a dirmi si. Ahodah bawmh an hal? Keimah dawkaw Senthang upa nih an hong ka leng i Laitlang ah Senthang peng ti tein a ummi kan si, Senthang Baptist Association ti tein kanmah holh tein biaknak zong in kan i kuri hna i Malay kan kal zongah Senthang Christian Fellowship tiin kan um i America cu kan tlaunak hmun bak a si. A Khrihfabu kip ah kan na ṭhek i Senthang holh hrimhrim hi tuan ah tlau dawh a si. Senthang holh hmannak caan hmanh hi kan ngei ti lo i cucaah cun pa kan in tlaih tiah hong ka timi si. Biaknak zongah mah kha si, Indianapolis khi zoh law. Khua hmanh hi Khrihfabu tam nawn dir cang khi atu na chimmi kha. Zei nih dah mikhi khi chuahpi? Mikhi phun khi biaknak zongah, biaknak he um hnu ahcun nainganzi zongah um lawk ṭha lo. Khatlei khel ah democracy hmanh ahcun federal democracy kan hoi cuanhmi cu si. Federal democracy ngah usih law, Senthang Autonomous Region, Zophei Autonomous Region silole District, Lautu Autonomous Region silole District, khati khin ti anmah le lu uzi ratio in kusale hrawng, Chin Hluttaw hrawng a hon thlahnak nawl kha an ngei ve te ko lai. Maw cucu an mitthlam in a cuan lo zongah an nunnak nih dawkaw mah kha a nunpi mi si cang cu. Senthang in holh in holh hlah tiah va ti hna law, thah dah an, thih dah an ngamh ti lo ah. Zophei holh in holh hlah tiah kan ti khawh hna phung si lo cu. An holh te si ve cu. An ṭan ve ko lai. Cucaah cun zeiruangah dah Zophei CDF hi a dir timi cu a tampi khi a ceih awk um lo. Zophei timi cu holh an ngei, anmah le an zulh tawnmi phung le lam te kha a um ve. Mah kha kha si, a kha vialte kha va control ding timi nakin federal democracy kan ngah i Mizoram zongah Lai District Autonomous Region Lawngtlai cun Sangau lei an um ko cu mu, anmah te an uk cu mu. Mara pawl, Maraland Autonomous Region anmah te an zoh cu mu. Khiti khin Mizoram ah khin Autonomous Region tete an um cu. Lumiu nue su an lo, an tlau hnga lonak ding ca te ah cozah hrimhrim nih dakaw fek tein an sining te kha a dirpi ve hna cu. Cucaah cun zei khati an va dir zongah, zei khati an va dir zongah, vei te lehlam tu cu mihi leng tu cu hriamtlai cu va chuak hrawh ti hlah seh. Biaknak tu cu khuakhat ah CJC ah, UPC ah, Baptist ma cu Baptist tis hnih le tis thum hrawng ah kan van i ṭhen. Mihi cu Laimi ca cun virus ngan taktak si ko. Virus ngan taktak. Asinain kan control khawh lomi zumhnak zalonnak timi tangah khan an enjoy ciomi. Nainganzi zongah cun a luan ciami caan zongah circle chairman ti circle in dakaw mati cun Zokho peng circle, Mi E circle, Senthang circle ti hrawng a rak um ciami kha si. Mah kha ci te kha hnawh zong kan i timh ding si lo. Hnawh zong kan i timh ding si lo. Senthang nih an peng Halkha holh nih dolh dih hrawng timi cu kanmah tu dah hriamnam an kan doh ti lo ah. Cucaah cun Senthang tiin dir ko hna seh. Vei lio zongah cun bia ka kam uh ka tim hna. Kan tuahpi hna lai, bia ka kam uh. Laimi cu mi tlawmte kan si. Chin timi min i rianṭuannak chungah hin nan tang lai, macidi nan tang hna cun CBC USA nan chuak lai lo tiah ka rak ti hna cu. Senthang Khrihfabu ka rak serpi hna lio hin Senthang cu mi ṭhawng nan si, a khua kip ah Senthang Khrihfabu hi nanmah nan van dirh i a vong nun in cu an sem cio te lai i cucaah cun nanmah Senthang lawnglawng van i si zungzal in CBC USA in chuak zau in a nun cu nan nung kho lai. Asinain Chinpi sernak ding caah hin kan in herh ve hna lai caah CBC USA in cun chuahnak khua hin an khang hnga lo. A cucu bia ka kamh ve ti ka ti hna cu. Makha hrawng tu kha Chin timi min hrawngah atu i Chinland Council hrawng i hmunkhat rian hon ṭuanṭinak cu a CDF kip nih hin ready ten hi preparation te nan tuah cia ka duh. Nan hloh lai ka ti lo e. Rian ṭuanṭinak lam zeiruangah dah Hualngo ram CDF nih cooperate ṭha te a tuah lio ah ziah kannih hi an kan uh. An kan uh ko cu si, CNF nih an kan uh ko cu. Si lo mei, uh awk um lo hrawng te herhnak ah hin unau ralhrang kan ral a khat ko i hmunkhat te dirṭi khawhnak te khi i ṭhithruainak ka van tuam hau cu. NATO ah ramṭhawng, democracy ramṭhawng vialte an hlum i ralkap an van fun i Supreme Commander tang i a herh ah hmunkhat te ral an doh bantuk hrawng khan CDF Hakha rawhnak kong ka chim bal lo. Hmunkhat te Chin ram ca hmunkhat te thazaang thawng ngai te ral a dir onh khomi ralkap pakhat hun i ral va doh khawhnak lam tu ka duh zungzal mi si. Cucaah cu atu na ka halmi tu kha cu hi a khua in CDF cu a peng, Hakha peng CDF, kan hei CDF Hakha hmanh cu kan zoh khawh hna lo hi ta. An lungning kan zoh khawh hna lo hi. A khua an siseh le cu, ma cu, CDF cu damiah dah an ṭaih ti lo ah, anmah an khua minung lila dah damiah an ṭaih hna ti lo ah, a zei kha dah an tuah hnga mang. Kan let maw na ka hal mi? A ṭha tuk hringhran. Mah kha te kha ka duhmi cu sia, dir bu dang va derh lengmang hau ti lo a um ciami Hakha CDF ah hin i fon u sih, ṭhawng u sih. Cun Hakha CDF in CNA ah Chin miphunpi huap ah kal u sih, i ṭhen hlah u sih timi a van kan chim khawh caah kan i lawm e. Kan caan a vong dih cuahmah e. Zei si hmanh ah Kan hla ca a hramthawk te hla nan kan sak piak hme, donghnak khar nan kan sak piak khawh cun kan i lawm ko hnga, nan sak khawh lo ding si la poi hnga lo. Kan siapa nih khan donghnak bia van kan cah ta seh law, mah cu cun in hla nan van i sersiam karlak te khan donghnak tuzan cu hla in kan thawk, hla in kan khar hna la, mah kha hla an van sak lai te khan kan president nih khin biatlang kumnak kha donghnak a van kan tuahpiak te hnga ti. Mah cucun tuzan kan caan hman cu si lai e, atu ah update a van lut nawlhmi te kha hika hin 10 tiang maw, 11 tiang maw ka rak thanh ka thei lo. Cung Thawng dollar 50, Pu Bawi Lian, Reverend Doctor Zam Mang dirkamnak caah dollar 100 a ti, kan i lawm. Cun Chan Thawng dollar 50, Paul Tluang Peng, ZOA chairman dollar 100 sia petu pechantu vialte nan cawk kan i lawm tuk hringhran. Tuzan kan hruaitu nih a van kan chimh bantuk khan na lawmhnak biachim ca caan um lo nan ka ti zongah ka chim ko lai ka rak ti lengmang mi kha si e. Kei cu lawmhnak biachim te lawng kha ka tuah khawhmi si cah khan kan i lawm tuk, nan pekmi ha lak si hrimhrim lai lo ti kha van chim ka duh. Kha kan pa nih, kan siapa nih khan bia van kan cah ta law, mah cunin a donghnak, mah cunin kan arfi, kan hlasak thiam nih hla van kan sak piak lai. Mah dih hnuah kan president nih khan tuzan kan donghnak tlang a kan kom piak lai, mah cucun kei ka holh ti lai lo. President khan a donghnak kan van khar beh te lai e, cu vial cun kan au khawhmi si lai e. Tuzan hika hmun a kan ṭhutpitu, a bochanmi kan sia ti le kan hlasa le mipi suingun chawva pemi lawng si lo, mipi hika hmun a bia rak ngaimi nan zapi te cungah keimah pumpak in lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti te kha van chim tak ka duh. Kan siapa nih a van chim lai, mah dih in hla kan van ngai lai, mah dih in kan president nih khan donghnak a van kan khar piak lai, nan zapi te cungah ka lawm. Tuzan ah Pathian nih caan duhnung te kan pek i kan miphun kong a si ko hihi. Hakha peng nih Hakha peng kan zohkhenh khawh ve lo ahcun aho khi dah kan rinh hlei lai? Thantlang peng kan fale nih Thantlang peng an humhak khawh lo cu aho khi dah kan rinh hlei lai? Lautu nih anmah Lautu peng te cu kan zoh ve lai an timi zong cu pasal an si ko tiah ka ruah i, cucaah cun a herhnak hmun tu ah hin liklak liklak tiah tawzan nih thawh a zaangmi kan si. Kan miphun caah kan nun a siangmi, kan fale cu an nun siang cang, minung tampi nunnak a liam cang. A cheukhat an inn cia an umnak ah bom an thlak hna i ruah lopi ah chungkhar dihlak hoi hna an thi cang. A thimi hi tu hi minung an tam tuk cang. Hi dirhmun phanh hnu ah hin ngol hei ti hrawng te hna cu a chim caan zong ka si ti lo. Kawlram ah miphun tampi kan um i le a hmiauh hmasa bik Chin miphun timi cu Chin tuanbia hrim um hlah seh. Ni Vun chan lio ah ramdang a chuakmi kan lo, kan si rak fah tuk tikah ramtang luh cu Pu Hrang Nawl nih a rak luhpi hna nain sau a rak awk lo. Kan khuaruah ning zong nih a rak phanh lo. Ni Vun ralkap tu dakaw, cozah ralkap tu zan, Pu Hrang Nawl hruaimi tu dakaw, Hrang Nawl tapung ti a rak timi miphun kan si cu. Kan khuaruah ning hrimhrim hi ṭawhlan zi tuah ding hrawng ah kan a rak niam tuk, kan theihmi rak um lo. Wa cu kanmah kan ralkap tu tapung tiah a timi miphun kan rak si cu. Atu cu kan lungfim cang. America ram fimnak vialte Laimi thluak chungah lut ve cang. Canada si, Australia si, a ram kip. Kawl nih an kan ṭihmi cu kan ngeih kan chiah si lo cu. Sianginn ṭhaṭha Chinmi cu sianginn a kai hna, pingia ṭak an tam tuk cang ti dakaw Kawl nih an ṭih bikmi cu university ṭhaṭha kan fale minung tampi sianginn an kaimi kong a rak kan ṭihmi si cu. Cucaah cu intellectual thluak lei in ready kan si. Phaisa thazaang zong in business hme tete tampi a thong in America ram ah a ngeimi kan si cang. Dollar lawng a tomi kan si lo, euro hrimhrim a tomi miphun kan si. Makha caah khan sui kan ram in a chuah lo zongah sui cu dollar he tahchun, euro he tahchun ahcun nikhat kan ṭuanmi nih dakaw sui cu kan hngawng i rawh tlak hrawng in a ton cu. Cucaah cun Bawipa nih hin hi luatnak hmu ve cang ko hna seh ti a kan duh caah on time bakin 2000 hrawng in a tumtum a tlangtlang in hi America a luh tan kha si. Atu hi 2021 ah Min Aung Hlaing nih kan duh lo bu ana van tik ṭhan tikah kum 20 chung te hi Pathian nih hin van i timhtuahnak caan te hi a kan on. America le Europe lei kan van i rawn in kum 20 a tlin bakin Min Aung Hlaing nih ana ting nih hi ka fale an ready ve ko cang lai ti cu, an ready ve ko cang ti cu Pathian nih a hmuh hrimhrim i hi thil zong kha canter i ral doh ve kha, ral ṭha te doh ve kha kan rian si. Teinak hmuhter kha amah kut cungah um ṭhiamṭhiam. Cucaah cun a fale kan si, midang saltang ah tang zungzal hna seh. Israel zong cu AD kum 70 in 1948 tiang ram ngei lo in um. Sal an va tang e, an tem tuk in nan. Tinṭan a sau bik, a cian bik, sau tuk tinṭan a kaimi cu Israel miphun tuk an si cu. Saltang va um timi kha um sawh si lo cu, tinṭan bak tuk si cu. Vawleicung ramkip an um i vawleicung pumpi kong rak an theih cu a donghnak ah cun 1948 ah cun UNP nih von theihpi ding a luat ko, luatnak hmuh ko. Cucaah cun zeitik ah dah Pathian nih luatnak kan pek lai timi cu kan kam te, kan hram te hin um ko lai ka ti. Miphun tling nih an rak doh cio i Min Aung Hlaing cu takti lo cun miphun tling nih a dum in dum, vokhau hruang chung kan dum bantukin dum mi deuh ka si ko cu. Kan dum, kan dum, kan dum lai i leknak hmanh ngei lo hrawng in kan tuah te ko lai cu. Makha miphun vialte lak an doh cio, kan doh cio i kanmah leikap Chin tinak leikap hrawng i a doh kho lo bik a simi miphun hrawng si ka cu rak duh hlah u law. Mah cu zongah cun Hakha timi hi Thawngṭha bia Laitlang ah a rak luhnak khua a si. Tidim ca, Falam ca, Mindat ca, Paletwa ca, Kanpetlet ca, Matu ca, kanmah hi aa pe bik rua bak kan si. America zongah minung tam bik cu kanmah tuk kan si cu. CBC USA a lutmi lawnglawng 40,000 kan phan deng cang hi. Cucaah cun Pathian nih tam bik zong ram ṭha a kan phanter i kan kut cung zongah tam bik Pathian nih a kan pek ve tikah hin a zeidang pi miphun dang sin ngaingai kan va ṭhathnem lo zongah kanmah kan khua tam cu liberate kan tuah lai hmasa bik ah ve ah. Kan pengpi ta liberate kan tuah hmasa lai i liberate tuah rih lomi zong nih dornak an hman lai. Cucaah cun thluachuah mikip nih i an conak peng le ram Hakha peng thlarau lei in a rak simi kha kan chan zongah hin mi sin i bawmhnak a hal leitu si loin thluachuah Pathian nih a kan pekmi a zamh lei miphun kan sinak ding caah hin a kan pekmi na kut cungah na hummi thluachuah tampi kha hmuh loin maw um lai ci, hmuh loin maw um lai ci. Ni chiar te dollar Pathian nih an pek lengmang cio hna kha, a kan pek lengmang cio cu. Sifahnak kong chim ti hlah usih. Pathian nih thlua a kan chuahnak kong tu rel cang usih. I pe chin usih. CDF Hakha zong dirkap usih. Hmunkhat an fun khawh ahcun a ṭha tuk nain atu tiang ahcun aho kan mawhchiat, ka mawhchiat hna lai ti ka thei lo. Ahohmanh nih an kan fun kho hlei lo cu ta. Ka chim ve lengmang i a fun taktaknak cu keimah nih ka ti khawh hoi ve lo i. Cucaah cun CDF Hakha zong nan i fun kho ṭung lo e ti zau in hlawt tak awk ṭha lo cu. CDF Hakha hi hlawn ah usih law ho dah cei lai? Hakha peng minung dawh kan cei ko lai cu. CDF Hakha hlawt awk ṭha lo. CNA, CNF, Chinland Council hlawt awk ṭha lo. Hihi kan orhlei kut le kan kehlei kut in kan tlaih veve hna le kan dirkamh veve hna le thluachuah kan pekmi kan pek ve hna a hau. Cucaah cun hnulei ah tawn hlah u law, kan tawn lai lo ti te kha biacah ka van in duh hna. Tampi ka lawm, ka fale ka nau le nan dihlak cung ka lawm. Seh, kan i lawm tuk. Ka hin tuzan ah kan farle pahnih Lai thil ti bak khan an rak chuak i, vai ah Lai thil vun i hruk ṭhan ve khi ka duh. Ka hin U Siang, Pu Siang nih vai ah faphiar te bak nan si ko a ti. Zoh hrim ah hin nan hlasakmi Lai hla te he zoh nan cim hrim lo timi te kha ka hin vun chim ka duh. Cun a hlei in tuzan kan pa i a kan chimmi nan zapi nan theih dih lai. I kan sining te si i kan tuah hau dingmi dohthlennak a tuah bu paohpaoh nih khua kan ruah haumi si. Keimah zong nih ka chim pah tawnmi nizan tihni hrawnghrang a liam cia hrawng i kan biaruahnak zong ka chim lengmangmi bia cu ral zong kan tei lo, a fun zong kan i fun khawh lo sual a si han cun kan miphun kan deuh hna lai ti hi ka ti lengmangmi bia si. Kan pale nih thla an kan campiak, kan Khrihfabu nih an kan ṭanpi, tuzan ah ngaihchiah chawva rak pemi 2500 leng Khrihfabu tel lo bakin nan rak pek. Hi vialte kan miphun nih an kan ṭanpi i tuzan i dohthlennak phu a tuahmi paohpaoh supporter kan si zongah CNFA tel in, cun Chinlung Media tel zongin kanmah supporter paohpaoh zong nih biaknak lei kan pale khuacuanhnak le khuatuaktannak hi kan ruah bak a hau. Kan miphun kan deuh hna lo a hau timi te kha keimah zong i ka chim lengmangmi si, hmailei zong ah kan ruah hrim ding si. Atu zong duhsa tein funtomnak kan kalpi thluahmah i atu ah Chinland Council ralkap zong ser a si. Tuhnu a rau lomi tukum chung men hi kei cu battalion 10 i chuah usih ti ka duh. Battalion 10 i chuah khawhnak ding caan ralkap kan ngei ko. Kan zapi tein ralkap kan nei. Khakha vialte kha leadership a ṭhat ahcun fun ding ah hin a tanglei a ṭha dih cang, ralkap an um dih cang, hriam zeimawzat kumpi kum li kum nga chungah kan i salh cang. A cunglei fun te lawng bak kha a tangmi si. Cucu duhsah tein kan thawk i tuzan i kan pa nih kan chimhmi kan pastor vialte zong kan ruahpiak uh. CBCUSA kan pale nan si zongah, Norway ram i Khrihfabu hawikomh bu si zongah, Australia ram i Khrihfabu hawikomh bu si zongah kan ruahpiak uh. Kan i funtomnak ding hi kan kawl khawh i kan Chin miphun kan fun khawh a si ahcun ral kan tei khawh ṭhannak ding cang lam tam tuk um. Vawlei cung fimthiamnak tampi kan hman khawh, kan hriam le kan hrei hi zeimawzat a um cangmi kan hman khawh. Cucaah cun tutan ah funtomnak hi kan miphun zapi tein kan ruah lai i cu chungah a bia chung zong i vun char ṭhan awk ka duhmi cu caan karlak kan i fun khawh rih lomi, duhning bantuk i kan kal khawh rih lomi ah hin ahohmanh hnu kan chit hlah uh timi te hi nan sinah nawl ṭhan kan duh hna. Hnu kan chit ahcun kan miphun a tem lai. Kan far le an tem lai, an tlaihhrem hna lai, an tuah in hmal hna lai. Kan peng le kan tlang, kan khua an tem lai. Cucaah cun zei si hmanh ah kan miphun funtomnak lei ah kar kan hlan cuahmah lio ah hin zeiti tun dah kan i bawmh hna lai ti te tu kha tuzan a biachimmi chung zong ah tlangkawm bantuk zong i vun chim ka duhmi si. Nan duhning bantukin kumpi kum nga chungah zeimawzat rang ngai kan kal khawh lonak le duhning bantuk i kan kal khawh lonak zongah lungsau tein miphun pakhat funtom a fawi hrim lo. Miphun pakhat ser a fawi hrim lo. Ram pakhat ser zong a har tuk. Cozah pakhat diar zong a har tuk. Cozah party pakhat ram ṭhapi hmanh in caan sau pipi an hmun kho tawn lo. Cu bantukin minung technology thil sining nih minung a thlen lengmang tikah zei si paoh ah Chin miphun kan i sersiam cuahmah lio ah lungsau tein ahohmanh a cu ne khan i ti lo tein kar kan hlan cio hna lai timi te kha i dirkamh cio usih timi te kha tuzan nan sin zong ah hin vun chim tak ka duhmi si. I caan karlak tete atu CDF Hakha zong duhsah tein kan rian kan kalpi lai, kan pehzulh lai. A biapi tein kan Chinram miphun funtomnak kan i hmaithlak lai. A pahnihnak ah kan i funtom ṭhan ahcun ruahchannak thar thil a ser ṭhan lai. A rauh hlan ah kan Chinram ah Chin Battalion 10 kan diar khawhnak ding ca zong kan pastor te le kan pengtlang kan khuabawi vialte, Hakha peng khuabawi vialte zong si ah thla rak kan campiak cio timi te kha han tuzan nan sinah vun chim ka duh. Tuzan kut a rak samhmi nan cungah tampi lunglawmhnak ka nei. Cun a hlei in Pu Bawi chimmi te ah khan ka hin kan pa Reverend Zam Mang Mual Ci nih a biachimmi ka dirkamhnak ding ca 100 a lut a timi zawn kha tuzan ah a biachimmi hi dirkamh a tlakmi si timi te nan sinah chim ka duhmi si. Kan pale tampi biachim nan ngai cio hna lai. Bia kan timi Pathian nih zeizong vialte hi bia in a kan serpiak i cucaah cun hi bantuk tete in tuzan zong ngaihchiah chawva CDF Hakha dirkamhnak ah tiah a rak thawhtu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. A hlei in kan pa vei ah na vun chimmi vialte chungah hin cawn ding tampi um. Nunnak chungah i lak dingmi, rianṭuannak chungah i lak dingmi thil tampi um. Kan miphun zong nih kan ruah cio hrim lai timi te zong ka hin vun chim ta ka duh i tuzan a rak kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Ṭhim a rak ṭhutu ka hin Kawi Tuang nan si ah, dangdang a rak ṭhutu vialte nan cungah kan i lawm. Update a rak kan tuahpiaktu kan ngunkeng nan cung zongah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. CDF Hakha kan khualipi vengtu dingah kan zapi tein kanmah le kan rian cio te kha kan rak ṭuan hna lai i cu ahcun kan khualipi hi aa veng lai. Kanmah le kan dirhmun cio tein kan thil ti khawhnak te kan rak chuah hna lai i kan Hakha khualipi kan ven lai timi te kha tuzan nan sin zong a chim ka duh. Donghnak bantuk te ah Hakha peng chung i inn lo tung a ngeimi vialte, Hakha peng komh chung i a ummi vialte, a hlei in Hakha khua chung i a ummi vialte zong atu cu kan Hakha khualipi dirpi caan a si. Kan Hakha khualipi a hrum lio caan a si caah hin kan zapi tein hi Hakha CDF zong ah hin funtomnak kan phanh hlan chung te cu kan zapi tein kan dirpi hna lai timi te kha a donghnak bantuk ah ka hin Kawi Tluang vun chim tak ka duhmi cu si. Cuti si ahcun tuzan kan live hi kan khar chung lai. A ra laimi zan ah kan i tong ṭhan hna lai. Zarhpin zan maw Friday zan ah kan i tong ṭhan hna lai i hmunkhat te ah rualremnak, hmunkhat te ah kan ṭhawn chin khawhnak a ding ca ṭha kan i campiak hna lai timi te khan tuzan i rak ṭhumi vialte nan si ah, rak kan zohtu vialte nan si ah, biatlang kawm bantukin a donghnak vun chim tak ka duhmi cu si. Nan cung a lawmhnak chim cawk lo kan nei, nan zapi tein mangṭha dih uh timi te kha ka hin vun chim tak ka duhmi cu si. Bye bye kan van ti pah ten Joshua Lungfa timi nih bye bye kan cah lai te bak ah $50 na van rawn ah kan i lawm tuk mah zong kha bye bye pah kut beng pah a zapi ten kan van hrawm dih kha bye bye dih uh kan i lawm tuk hringhran e.